Czy ty jesteś królem żydowskim? Dlaczego nie odpowiadasz? Czy nie wiesz, że mam władzę cię uwolnić? Nie miałbyś żadnej władzy, gdyby ci jej nie dano z góry. Tak, ja jestem królem żydowskim. Na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Cóż to jest prawda? Zabierzcie go. Ja nie znajduję w nim żadnej winy. Zbliżają się święta i zawsze uwalniam wam więźnia. Czy chcecie, abym uwolnił wam króla żydowskiego? Jednego jest nasza. Cóż więc mam zrobić z królem żydowskim? Na krzyż z nim. Na co czekasz? Na co czekasz? Bierz krzyż. Za mną! Chodź! Synu! Synu!
Odejdź stąd, kobieto! Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga dźwigać krzyż Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Ej ty, co robisz? Wracam z pola do domu, zostawcie mnie. Pomożesz mu nieść krzyż. Nie będę tego robił, niech sam go niesie. Rozkazuję Ci, pomożesz mu, potem będziesz wolny. Ej ty, co robisz? Ocieram twarz Sprawiedliwemu, którego skazujecie! Nadejdą dni, kiedy będą wołać. Szczęśliwe niepłodne łona, które nie rodziły, i piersi, które nie karmiły. Wtedy zaczną wołać do gór: padnijcie na nas, a do pagórków przykryjcie nas. Bo jeśli z zielonym drzewem doczynią, cóż stanie się z suchym? Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Nie rozdzielajmy jej, ale rzućmy o nią losy, do kogo ma należeć. Jest napisane: podzielili między siebie moje szaty, a los rzucili o moją suknię. Czy mogę już odejść? Odejdź stąd.
siebie nie może wybawić. Zaufał Bogu. Niechże go teraz wybawi, jeśli go miłuje. Przecież powiedział, jestem Synem Bożym. Ojcze, przebacz mi, bo nie wiedzą, co czynią. O kmi najdroższa, o kmi odkupienia, napoju życia z nieba dla nas dany. O zdroju łaski, o ceno zbawienia, ty grzech obeleczysz rany. Niewiasto, oto syn twój, oto matka twoja. Eli, Eli, lema sabachthani. Patrz, woła Eliasza. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Prawdziwie, będę mógł Synem Bożym. Czy mogę ściągnąć ciało i złożyć je w grobie? Dobrze, lecz przy grobie mają stanąć strażnicy. Stacja 14. Ciało Jezusa złożono do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Ojcze, nas też.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen.